Le vilain petit canard. Sous la douce lumière du printemps, maman canard Ingrid réchauffait son nid. 7 petits œufs étaient blottis ensemble, et à côté d'eux reposait un grand œuf gris. Elle fredonnait doucement en voyant les œufs frémir. Pourtant, elle se demandait pourquoi l'un d'eux paraissait si différent. Crac, crac. 6 œufs éclatèrent comme de minuscules feux d'artifice. 6 poussins jaunes et duveteux roulèrent dehors en piaillant avec joie. Ingrid les observa avec fierté. Mais le grand œuf gris resta immobile. Enfin, l'œuf gris se fendit dans un bruit profond et lourd. Un grand caneton gris, que l'on nomma Kjeld, en sortit, ni jaune ni doux comme les autres. Les poussins le fixèrent, surpris et perplexes. Ingrid, étonnée, l'accueillit pourtant avec tendresse. Les canetons jaunes tournèrent autour de leur nouveau frère, Kjeld. « Pourquoi es-tu si grand » demandait-il d'une voix curieuse. Le caneton gris baissa les yeux vers ses pattes tachées de boue. Il aurait tant aimé savoir répondre. Ingrid guida tous ses petits vers l'étang scintillant. L'eau frémissait sous les coups de pattes joyeux des canetons. Kjeld nageait bien, glissant doucement sur l'eau. Pourtant, les autres chuchotaient derrière lui. Les canetons jouaient à chat entre les hautes roseaux. Quand Kjeld voulut les rejoindre, leurs rires devinrent moqueurs. « Tu es drôle à regarder » piaillèrent-ils. Kjeld recula, se sentant plus petit que jamais. L'étang ne ressemblait plus à un foyer. Il s'éloigna, pas à pas, lent et solitaire. « Peut-être que je n'ai pas ma place ici » murmura-t-il. Le vent effleura ses plumes comme un soupir triste. Il rencontra des oiseaux perchés sur une branche tordue. « Va-t'en, tu es étrange » crièrent-ils. Leurs voix le piquèrent comme une pluie glacée. Pourtant, il continua d'avancer dans l'herbe. Il se blottit entre les grandes herbes. Au-dessus de lui, de grands oiseaux blancs volaient comme des nuages. Leurs ailes brillaient sous le soleil, aussi claires que la neige. « Je voudrais être comme eux » murmura-t-il. Un vent froid traversa les champs. Des flocons se posèrent doucement sur ses plumes grises. Il frissonna, tandis que le monde devenait blanc. L'hiver semblait encore plus froid que sa solitude. L'étang gela comme un miroir de glace. Il chercha de la nourriture, mais la terre était dure et vide. Son petit corps tremblait de faim et de froid. Il tenta néanmoins de survivre un jour de plus. Un fermier nommé Lars le vit grelotter sous un arbre. « Pauvre petit » dit-il avec douceur. Il le porta jusqu'à sa grange chaleureuse.
Le caneton gris se sentit enfin en sécurité. Le foin doux l'enveloppait comme une couverture légère. Les animaux l'observèrent avec curiosité, puis le laissèrent tranquille. Peu à peu, son corps devint plus fort et plus grand. Il se demanda qui il deviendrait quand l'hiver prendrait fin. La neige s'empilait devant la porte de la grange. À l'intérieur, Kjeld dormait tout l'hiver, plongé dans un profond repos. Dans ses rêves, des ailes blanches battaient doucement. L'hiver passa lentement, comme un long soupir. La lumière du printemps entra dans la grange. Kjeld s'étira, surpris par ses ailes longues et solides. Les brises chaudes murmuraient des promesses de renouveau. Il sortit avec une prudente espérance. Il retourna à l'étang qu'il avait un jour quitté. L'eau brillait au soleil comme un miroir. Il se pencha pour regarder son reflet. Un souffle surpris se bloqua dans sa gorge. Un cygne blanc et gracieux le regardait depuis l'eau. Ses plumes luisaient comme des perles éclairées de neige. Il cligna des yeux, comprenant que ce cygne était lui-même. La joie fleurit en lui comme les fleurs du printemps. Un groupe de cygnes glissait doucement sur l'étang. Ils l'accueillirent avec des appels doux et chaleureux. « Viens avec nous », dirent-ils gentiment. Pour la première fois, il se sentit vraiment reconnu. Il déploya ses grandes ailes blanches et suivit les cygnes vers le ciel. L'air le portait doucement tandis qu'il montait plus haut. Sous lui, le monde scintillait comme une peinture. Il sentit qu'il avait enfin trouvé sa place. Des enfants l'observaient, émerveillés, tandis qu'il glissait au-dessus de l'étang. Il tenait la tête haute, fière et paisible. Les cygnes l'entouraient comme une famille aimante. Il n'était plus le caneton gris et solitaire.